Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, Alhaji, haray miɗen faala yo on présento, yo on jantano men innde mon e yettoore mon, e ɓe ndaarayɓe men, ndaarayɓe Guinée Matin, jannga Guinée Matin. Ay, mi wiyetee Alhaji Mouhamed Sadio Diallo, lanɗo Fulɓe Sierra Leone. Alhaji Mouhamed Sadio Diallo, ko onon woni président de la coordination nationale Fulɓe e Haali Pulaar Sierra Leone ɗo. Haray ko hankin e alat ñande 13, 13 mars 2022, Fulɓe e Haali Pulaar wonɓe e leyɗe, wonɓe e leydi Sierra Leone, e leyɗe kawtalje ɗo, wano Lagine, wano Liberia, wano Niger, Nigeria, Tchad, Benin, Gambie, Sénégal, Mali, e Amérique, e Europe, waawi fottude ɗo hankin e nootagol noddaandu coordination mon on Haali Pulaar, e Fulɓe Haali Pulaar ko woni Liberia ɗo, ko waɗi hawa, ko waɗi hito e maɓɓe, yo ɓe aru ɗo ɗen, ɓe hewta ɗo, e battane ko tawata yeesooɓe leydi ndin waɗi jikke e mooɗon haa ɓe toɗɗike on ardagol Fulɓe Haali Pulaar ka leydi Sierra Leone ɗo ɗen. Haray on jamaa waawi fottude ɗo ɗen, ko atti kon taw ko honɗun marɗon ko hollon e ngal pottal jamaa on wona ɓee ɗo fow, e hankin e alat on 13 e mois de mars 2022? Haray ko adii kon taw, miɗo weltanoo onon taho ƴettuɓe tammon ari ɗo, anndingol jamaa on kon ɗum feƴƴi ɗo hanki. Ko mi hollata jamaa on, mi weltanike jamaa Seneɓe fow. Kala ka iwri Afrik ɗo haa iwruɓe Amerik, Europe fow mum mi weltanike ɓe. Yo Allah heɓu ko ɓuri moƴƴude. Ko non woniri, min waɗi o programme, min nodditi jamaa on, ɓe nootike kadi. Fow kadi ko mi waɗiri ɗum ɗo ko fii yuɓɓindirgol fulaaku ngu. Kala ka woni e nder leydi aduna on, pullo ko pullo gooto. Ɗum waɗi min noddi ɓe Nigeria ɓe, ɓe seeni, min noddi ɓe Mali ɓen, min noddi ɓe Gambi, e piiji tawayɗe ka yimɓe sikkata fulɓe alaa. Kala pullo wonɗo toon, meɗen faala yuɓɓindirde fulaaku ɗum fof wona pullo gooto, neene gooto, noone gooto. Haray ko non le woniri, wano ka pottal ɗo ɗen, men yi'i jamaaji ɗin foppu ka mottondiri, tawi welo welo ngon no ɓangi ka konnguɗi, no ɓangi ka kuuɗe, e arugol Tambo on, foppu nani innde mon, buy yi'i on, buy no anndi on, no anndi huuwondiral mon hakkunde mon e jamaa on. Haray ɗun ɗoo juhaa buy tawde ko onon woni ko toɗɗaa ko ardo e Fulɓe Haali Pulaar e ndi leydi Sierra Leone ɗoo ɗen. Haray si wonii wona fewndo ɗoo nii, Alla waɗii fewndo ɗoo ko onon woni ko ardinaa ɗoo, haray no woodi ko habborte ɗon wona e maakuuji ko ɓeydanta jamaa on faamu ka wondigal. Haray ko honno marɗon ko hollon mokobaaɓe ɓen taw ko atti kon e Fulɓe e Haali Pulaar? Haray ko mi arto wiide jamaa on taw, en weltanike ɓe fota ko seeɗa alaa e mum. En torondirii enen jamaa fulaaku ngun, ko yo en wakkilo, yiitiden, wonen neene gooto, baaba gooto. Annden ko honɗum faalaɗen. En ɗuuɗi, si en mooɓondirii, en wonii tamere kaña, en gaynay ko faalaɗen. Si en wonii tamere njaare, a tamii, a accitii, fow lancoto. Haray en anndi ko honɗum faalaɗen, en torike mawɓe ɓen, yo ɓe waɗan en yeeso, ɓe fewjana en, sukaaɓe ɓen wakkiloo, golla ko duwaa gollude kon. Marɓe jawle ɓen wakkiloo wallitagol sukaaɓe ɓen, anndina ɓe ɓiɗɗo fof, ɓiɗɗo fof no weli. Maa ya acci ɓiɓɓe maa ɓen ka suudu, inna ɓiɓɓe yimɓe ɓen yaltu, hara a wallitataako ɓe. Gooto fof gooto no faalaa gaynude haaju. Ko heɓuɗaa jawdi woo, si a maraa sécurité mayri, gooto aray lancana. En torike jamaa on mo kala ka woni, kala ko gaynata, taalibaaɓe men ɓen, jannguɓe men janndeeji ɗin fow, mo kala yo jokku ka waawiri ɗon, waɗen du'aa, wakkiloɗen jooma jawle ɓen itta jawle mun ɗen. Wawɓe ɓen immoo daroo fii no fulaaku ngun yaara yeeso kala ka pullo woni aduna on. Haray tigi tigi ɗum mi turi jamaa. Fulaaku ngun no yaara yeeso, haray ko ɗum woni himme mon on, ko ɗum woni maapa mon on. E hannde fina tawaaji men ɗin woodi buy sukaaɓe meɗen yaltunooɓe ko neeɓi, woɓɓe goo yalti kesum. Haray hiɓe yaha fotta e sukaaɓe goo maa jamaaji goo nokkeeli goo ko tawta hara neediiji maɓɓe ɗin ɗi ɓe ƴetti e mawɓe maɓɓe ɓen, maa ɗi ɓe duwaa ƴettude e mawɓe maɓɓe ɓen. Wonaa ɗin ɗon tawata ɓe tawi nokkuure ka ɓe woni ɗon. Ɗum no wonde sombo buy yo ɓorto e ko ɓe tawri mawɓe maɓɓe kon haa ɓe jokka ko ɓe fotti e mun kon maa ko ɓe tawi kon. Haray ko honɗum marɗon ko hollon ɓen yiilotooɓe fotta e ɗin jamaaji haa ka tawata e fina tawa men on no fuutorde ɓe? Ko adii kon taho, ɓe wi'a sukaaɓe ɓen, wota ɓe yejjitu ka ɓe iwi. Goɗɗo fow goɗɗo, si tawii a anndi ka iwɗaa, si a hewtoyaali ka yahata ton a yilloto. Si a anndaa ka iwɗaa, a yahii a majjoyii, a anndaa ka yillotoɗaa. Enen, needi men, enen Fulɓe ɓen, fina tawa men on ko yaada ɗum e diina Islam. Hay nokku alaa ka aduna ka yahata aduna on ɗo tawa diina Islam alaa ton. So si tawii goɗɗo yahii o wi'i o majjii, ko fina tawa makko on o bonnii mo, naa diina kan yaaruɗaa. Pullo mo anndaa ne'aaka e nder diina alaa. Ka yaaɗaa o ka yahuɗaa, a taway ɗon diina Islam, si a jokki Islam o, alaa majju laawol ngol fow. Awa, haray ko noon ne woniri, on tinii wano o wowlugol Pular, buy haray woopitii ɗum ɗon e nokkeeli heewɗi, ɗum no woni kadi ñaw, sabu yo ɓe ɓorto e ko tawata hara mawɓe men ɓen no ardinno yeeso e huuwondiral ka jokkere enɗan, wano dennambooji, wano peera, wano alluuje, maa ko wayi wano non. Ɓay e nder hen ko e ɗum ɗon buy wona ne'eede, ne'ireede, faaminee ko honno wondirtee ka musidal. Jooni non no heewi e sukaaɓe ko tawata hara ko ɓe fotata woni ɓe ne'ude, hara wonaa ƴettuɓe e mawɓe mum. Ko honɗum marɗon ko maakon e fii ɗum ɗon kadi? Ko adii kon tawa min torki jamaa on gollitirgol diina Islam. So hay goɗɗo sortike e junngo mawɗo mum, o yahii hara o ne'aaka, ko dewgal ngal o heɓanooki. En torike sukaaɓe ɓen kala faalaaɗo hoɗude, waɗde hoɗo, yo fuɗɗor no duwaa fuɗɗoreede non. Si a jommbii no laaɓiri, mawɓe maa ɓen toranike ma, maa julɓe ɓe wonda ɓen toranike ma, a heɓii, o heɓataa on aɗa hunndinto ma. Si a fottirii ka taraw, a heɓiniri ka taraw, ko nii wonirta. Allah anndi ɗum ɗo. Jamaa Fulɓe, wowlooɓe Pular, kala ka hikkori e aduna on, haray no woni e leydi laamaandi, ko honno marɗon, ko honnon e jamaa haali Pular, Fulɓe haali Pular, kala ka wontiri e aduna on, e laamateeri ka ɓe woni ɗon? Kala ka goɗɗo woni e leydi, ko ɗum waɗi si Allaahu on no daali ka Qur'aana, ko "Atii'u Llaaha wa atii'u Rasuula wa ulul amri minkum." Kala ka wonɗaa, ko yaa ɗofto Allah, ɗoftoɗaa Nelaaɗo Allah on, ɗoftoɗaa laamu ngu wonɗaa e mun ngun, si tawii ɓe yamiraali ma yeddugol Allah. Alhaji Sadio Diallo, ko min weltanike on ko tawi kon on jaɓi en yewtude. Min weltanike on jaabagol lannde amen ɗen. Haray min torike on yo Allah ɓoynu on ɗo, okka on duuɓi e cellal. Newinana on ko halfinaɗon kon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam. Assalamu aleykum.